Утӑ уйӑхӗн 14-15-мӗшӗсенче Ҫӗрпӳ районӗнче Уй-хир кунӗ курав иртет. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗринпе паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Унта 50 ытла пӗрлешӳ хутшӑнать. Вӑл шутра Шупашкар районӗнчи Чебамилк хуҫалӑх та. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чебамилк хуҫалӑхра сумалли 2000 ӗне. Карусель зал пурри ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пӗр ҫаврӑмра, вӑл вара 12 минута тӑсӑлать. Тӳрех 72 ӗнене сума пулать. Параллель зала 48 ӗне 10-15 минутлӑха кӗрет. Ҫак ӗҫе вун-вун ҫын тумасть. Виҫҫӗн кӗске вӑхӑтрах ӗнесене суса пӗтереҫҫӗ. Шутламанччӗ кунта ӗҫлесси пирки. Ҫӗнӗ коровниксем вот ҫулран иртсе кайнӑ чух машинпа куркаларӑм та ҫӗнӗ хитре коровниксем строиться тӑвӑнаҫҫӗ. Вот интересленме пуҫларӑм та вот килсе пӑхас терӗм. Килӗшет кунта, мӗнле калас, ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ӗҫлеме те питӗ, мӗнле калас, лайӑх, ҫӑмӑл. Ытларах вот халь, мӗнле калас, ҫак кун пек аппаратсем ҫинче ӗҫлетпӗр эпир. Вот ҫавӑ питӗ килӗштерчӗ. Малтанхисемпе танлаштарсан ку, мӗнле калас, питӗ ҫӗнӗ пек туйӑнать, питӗ унпа лайӑххӑн сӑвӑнаҫҫӗ ӗнесем, хӑвӑрт. Пӑруланӑ ӗнесене сумалли зала пӗрлешӳре хӑйсен вӑйӗпе тунӑ. Унта пӗр вӑхӑтра 8 ӗне тӑрать. Чебамилк пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ – хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине тимлӗх уйӑрни. Кунта выльӑхсем валли мӗн кирли йӑлтах пур. Шӑрӑх чухне мӑйракаллӑ шултра выльӑх душ пӳлӗмне кӗрсе тӑрать. Фермӑра ҫавӑн пекех ӗнесем валли пур витере те вентиляторсем лартса тухнӑ. Тусан пылчӑкран, паразитсенчен тасатакан щеткӑсем витен ик енчен те икшер вырнаҫтарнӑ. Выльӑх апатне те пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна кӗреҫепе куҫармаҫҫӗ. Ятарлӑ техника ҫине вӑхӑт лартнӑ. Вӑл вара палӑртнӑ тапхӑрта апата выльӑх патнелле куҫарса пырать. Ҫынсем кӗреҫе йӑтса тислӗк хырнине те курма ҫук кунта. Ӗҫе пӗтӗмӗшле автоматизациленӗ. Пухнӑ каяш ҫӗр айӗнчи пӑрӑхсемпе сепаратора ҫитет. Кунта тислӗке типӗтсе кӑлараҫҫӗ. Кайран ӑна опилкӑпа хутӑштарса ӗнесен айне сарса параҫҫӗ. Хуҫалӑхра ҫак комплекса икӗ ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта тата 3 вите хута яма палӑртаҫҫӗ. Тимӗр конструкцисене тӗрлӗ хатӗре хӑйсем патӗнчех тӑваҫҫӗ. Хуҫалӑх утӑ уйӑхӗн 14-15-мӗшӗсенче республикӑра иртекен Уй-хир кунӗ курава та хӑйсен таварне тӑратать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли хыркӑч, сывлӑша ҫавӑрттармалли вентилятор, апат хурса памалли ярӑм, выльӑха выртма уйӑракан пай тата ытти те. Сӑмах май, унта 15 регионти предприяти-организаци хутшӑнать. Ялта ӗҫлекенсене, руководительсене, специалистсене тата фермерсене кӑтартасшӑн-мӗн. Пӗрремӗш вӑл ҫӗнӗ техника, ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ им-ҫамсем, удобренисем тата ҫакӑнта ял хуҫалӑхӗн институтӑн тӗпчевҫисем ҫакӑнта хӑйсен фирмӑсемпе пӗрле кӑтартаҫҫӗ ҫӗнӗ сортсем, гибридсем. Ҫавӑн пирки кунта пирӗн пулать. Паянлӑха ҫакӑнта 56 предприяти хутшӑнасшӑн. Вӗсем вӑтӑрӑшӗ техника енӗпе ӗҫлеҫҫӗ, ыттисем технологипе, им-ҫамсемпе, удобренисемпе. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.